Dos. Sí. Vamos, tirémoslo. No quiero ni soltarla porque Te va a tirar Marlencita. Ven, ¿dónde viene? Los países en los cuales usted ha visitado gracias a este proyecto ecoturístico. Gracias al proyecto ecoturístico Sonido de Yaqui, yo he conocido y me he relacionado con diferentes países y con personajes muy voluntarios y que nos han apoyado bastante, donde han logrado diferentes proyectos para enriquecer que tenemos. Usted me comentaba que usted fue a Francia a representar la República Dominicana en Yo ecoturismo. estuve en Francia junto con el señor Bolívar Troncoso Anda tutti. a representar el ecoturismo de República Dominicana. ¿En qué año fue eso? Eso fue en el 2004, donde nosotros relacionamos proyectos que ya tenemos 2 años que estamos recibiendo proyectos directos Desde Francia. desde Francia. Ustedes hicieron como un acuerdo con Un Francia. acuerdo, se firmó un acuerdo. ¿Y cada qué tiempo viene grupos de franceses aquí? Todos los años, después de ese acuerdo, todos los años Viene un grupo. vienen grupos. A los 15 días de yo regresar de allá, llegó el primer grupo. Se puede decir que aquí la mayoría de clientes que usted tiene aquí son extranjeros. Mayormente nosotros recibimos dominicanos y necesitamos el visitante dominicano Para que conozca. para que conozca y pueda mostrar lo que nosotras como mujeres estamos haciendo. Que es un excelente Fuimos la trabajo. primera que nos atrevimos a empezar a desarrollar el ecoturismo En el país. en el país. Como Ese organización de mujeres. Como organización de mujeres. Nosotras como mujeres, nosotros trabajamos con una meta de desarrollar la naturaleza, hacerla crecer. Vivimos y convivimos con la naturaleza. También la mayor interés de nosotros es mejorar la calidad de vida, para que no haya que emigrar del campo a la ciudad, donde cualquier amigo dice vámonos a la ciudad, pero no sabemos en qué barrancón va uno a llegar. Sí. Nosotros Entonces, nos sentimos felices aquí en los calabazos, porque todo el que llega dice que los calabazos es un tesoro escondido. no, y en realidad es así, porque Sí. nosotros estamos fascinados. Oye, Entonces, oye, ¿cómo suena ese río? Esperanza, Dependiendo. yo no vi abanico en las habitaciones. hace No frío de hay- noche. Ellos hacen sufrito. ¡Uepa! Todavía no tenemos abanico. No, pero ¿y para No, qué no, queremos no. abanico si hace? No, si está es una bien, está temperatura bien. buena? Pensamos que para el futuro sí. No, hombre, no compre nada, ahorrese esos También no chelitos. tenemos agua caliente todavía, pero Agua para el fría en la futuro- mañana, vea, eso pone a Sí, uno pone, joven. pone. Para el futuro no muy lejano sí, porque ya lo tenemos cotizado para ponerle agua. No, pero está caliente. bien, está muy bien. Cuando hay beneficios, porque es verdad, cuando está ingresando, que están viniendo mucho gente, entonces uno siempre Y comparte. usted ayuda a hacerle. Yo lavo. Usted lava. Realmente se reparten los quehaceres cuando hay visitantes. Ajá. Sí. O sea, cuando hay mucho. Ajá, y la barriga no, la barriga siempre nosotros tratamos en eso.
Que barrer un patio no es fácil. Y es grande. Imagínense. Pero ya tienen costumbre. Sí. Ya sí, ya que se va a cambiar. Y por ejemplo, si un gringo de eso le dice a usted, láveme esta ropa, usted se la lava. Pero si le pagan, claro. Sí, sí, porque cuando vienen ellos, los pasantes, ellos pagan la lavada de la ropa. Ah, ¿usted Ok. lava esa ropa o usted lava, por ejemplo, los útiles que se usan? Sí, ajá, yo lavo los útiles de allá, de las habitaciones, pero que cuando ellos vienen, Se le presenta. así, no, porque entonces aquí, cuando vienen esos grupos, compartidos, si ellos sacan, vamos a suponer, 5 bolsas de ropa para que se la laven, se le comparte a 5 mujeres. Ok, o sea, le siempre. pagan por eso. Entonces ellos no Le pagan. pagan. Y eso, o sea, ese dinero también va para ¿El proyecto o se lo pagan a usted? No, mismo? eso no lo Es pagan aparte, individual. Ah, ok. Cuando son ellos, es individual. Ok, un Yo dinero tengo una adicional. cosechita de algo así, pues yo he visto lechuga y cosas así. Ajá. Usted no hace su hortaliza. Sí, esa que está ahí. Es que ella tiene poca cosa, pero esa. De vez en cuando tira su... Ajá, sí, Ay, qué bueno. para comer. Ahí llega el tieco de los cerdos. De ahí hay una tubería. De ahí hay una tubería que pasa directa. Allá. Entonces llega a ese otro cético. Ya después de, bueno, ojalá que hubiera alguien que lo destapara, pero yo no tengo fuerza para eso, porque aquí vinieron unos periodistas y le explicaron, lo destaparon, le enseñaron el proceso. Vino Inme. Entonces, luego de allá, vuelve una tubería. Allá, cuando llega el agua allá, ya llega el agua limpia, a ese último. De ahí vuelve y descansa otra tubería aquí. Y llega hacia aquí, entonces de aquí es que sale ya a la casa. De Por aquí, esa tubería de PVC. por esta tubería de PVC, aquí llega ella a la vivienda.